sma san e ferstan mi, den sma san e begrijp mi, dati mi de bezig e sori den sma a realiteit. Unsrefi un teki un big up. Ma efu yu e kon skrifi lawlaw sani dya, dan mi o blokeri yu puru nanga a tweede telefon dya puru. Snel, snel, kijk hier. A live de dya tu. Dus a momenti focus tapu a onderwerp san wi e kon taki. A onderwerp no e go abra crème, a no e go abra crème, et cetera. A onderwerp disi no e go abra den sani dati. Na wan tra heri tori wi o taki. Dus efu yu o kon taki abra wan sani san un no e taki abra, dan mi o blokeri yu puru, want dan yu wani stori a show. Èn dan mi o blokeri yu nanga a telefon disi puru. Dus let op wat je komt schrijven, wat je komt praten hier, want anders blok ik jou direct weg. Dus dan weet je dat. A onderwerp dya, a tori dya no e go abra crème, a no e go abra watra, enzovoort. Dus sabi san yu e kon taki, sabi san yu e kon skrifi, anders mi o blokeri yu puru nanga a telefon disi. Oké, lieve mensen, wi o bigin even kort. Wi o bigin even kort nanga a onderwerp. Oké, ik zal jou niet blokkeren. Ma no kon taki abra crème sani dya, a onderwerp dya no e go abra crème enzovoort. Efu yu wani crème, yu sabi pe wenkri de, dan yu go na wenkri, dan yu go suku den crème. Mi no sabi den crème dati. Dus. Oké, lieve mensen, wi o taki even abra a binnenland fu unu. En a binnenland fu unu, even kijken hoor. Ik ga even direct eentje blokkeren. Deze ga ik direct blokkeren. Disi e kon taki lawlaw sani dya, die ga ik direct blokkeren. Even kijken hoor. Loes. Mensen, even, we gaan zo door. Wi o blokeri Loes even puru. Loes gaan we blokkeren. Loes Lewani gaan we blokkeren. Luku dya. Loes Lewani gaan we blokkeren. Den muizes disi no abi yesi, na den kawte fu Bravo. Dus Loes Lewani is geblokkeerd. Loes Lewani, even hoor, even Loes Lewani blokkeren, dan gaan we verder. Even Loes Lewani blokkeren, dan gaan we verder. Loes Lewani. Even hoor, mensen. Loes Lewani. Die gaan we blokkeren. Yu sabi den muizes. Den muizes kop ook toch. Muizes en hoofdes. Even hoor, mensen. Loes Lewani even blokkeren. Oké, Loes Lewani is geblokkeerd. Loes, muizes en hoofdes. Loes Lewani is geblokkeerd. Oké. Wegwezen, opdonderen. We gaan verder. Wi e luku ete omeni muizes de dya fu un mu blokkeer puru. Alamala wi e blokkeer puru direct. Loes Lewani is geblokkeerd, lieve mensen. Oké, wi o go doro nanga a onderwerp fu unu. A onderwerp fu unu e go abra, wi o taki abra a binnenland. Ala den gaaman, den kabiten, den basiya, gaaman, kabiten, basiya, wani wi aandacht even. Den gaaman, den kabiten fu ala den busikondee, wani wi aandacht even. Den gaaman, Mungo no abi gaaman, dus a no Mungo sani un kon taki dya. Dus den Mungo sama no abi fu kon fufeli wi dya, kon fali wi lastig. Want wi o blokkeer den puru direct. Ma ala den gaaman, den kabiten, den basiya, wani wi aandacht even ini a tori disi. Gaaman, kabiten, basiya, un ben leisi a nyunsu, un ben yee dati Bravo ben taki wantu Afiikan o komoto na Afrika kon fu tyai wan kado kon gi en wegens bun sani san a man e du. A dati den man ben taki. Wantu mongoman ben taki wantu Afiikan o komoto na Afrika kon na Saanan, dan den o tyai wan kado kon gi Bravo. Den o krown en, gi en wan kado, ma a sani a no wan koningschap, den ben taki. A so den ben sori unu. Ma di den Afiikan kon di den gwe, di den Afiikan kon di den gwe, gaaman, kabiten, basiya, ne den mongo sama, den bakaman fu Bravo, ne den daai a sani kon toon koning. Ne san den e du, ne den e waka e fal ala taa sama lastig anga den koning sani. Ma wi fu busikondee, wi á sabi san a koning a busikondee. Wi á sabi san a koning a Diitabiki. Wi á sabi san a koning Even no, mi ben blokkeer wan sma even. Die heb ik even geblokkeerd. Clarita. Clarita is geblokkeerd. Loes is geblokkeerd. Even. Clarita is geblokkeerd. Even no, mensen. Even een paar mensen blokkeren. Even een paar mensen blokkeren. Even. Even een paar mensen blokkeren. Clarita is geblokkeerd. Loes, even kijken hoor. Even, Clarita is geblokkeerd. Loes is geblokkeerd. Zijn er meer muizes? O, mi e si a wan fu den pikin, a wan fu den negiye fu mi seefi doo dya. A wan fu den negiye fu mi seefi doo. Welkom iedereen, welkom. Clarissa geblokkeerd. Loes is geblokkeerd. Even kijken efu moro muizes de fu blokkeerd. Den e kon suku aandacht, dan wi e blokkeer den toch. Clarita is geblokkeerd, Loes is geblokkeerd. Oké. Even één moment, mi e blokkeer den even. Den e kon suku aandacht. Oké, ze zijn geblokkeerd. Ze zijn geblokkeerd en den sma san e kon luku a show mag luku, ma efu yu e kon taki lawlaw sani, dan mi o blokkeer yu puru anga a telefon dya. Anga a telefon dya mi o blokkeer yu puru. Un no wani muizes dya. Un no wani no wan muizes en hoofdes dya. Efu yu e kon taki lawlaw sani, efu yu e kon skrifi lawlaw sani, dan mi o blokkeer yu puru anga a telefon dya. Marcel Oosburg, dat moet je ook doen. Te sma e kon taki lawlaw sani ondro yu sani, je moet ze allemaal blokkeren, dat doe ik ook. Solanga yu kon skrifi wan rommel, mi e blok yu direct puru, dan weet je dat. Oké mensen, wi o go doro anga a tori en ik blijf lezen. Ik blijf alles lezen. Solanga yu skrifi wan rommel, mi e blokkeer yu puru anga a telefon dya, dus dan weet je dat. Even kijken hoor. Zo. Ja, lieve mensen. Wi e go doro anga a tori. Wan tijdje terug dan wantu Afrikan ben komoto na Afrika kon na Sranan dya. Den man ben taki den e tyai cadeau kon gi wi. Den man ben taki den e tyai cadeau kon gi Bravo, lieve mensen. Cadeau den man ben taki den e tyai kon gi Bravo. Den man no ben taki abra koning sani. Den man ben taki den e tyai cadeau kon gi Bravo. Gaaman, kabiten, basiya, dan mi nái taki mongo. Mi nái teli mongo. Bika hii mongo sell out. Den kabiten de sell out. Den basiya de sell out. Alamala taampu na a fei kownu en baka. Dus wi á e teli den sama de. Ma te mi e taki abra den taa pisi fu busikondee, Tapanawoni, te go doo Diitabiki, mi kondee anga Bilo, mi kondee Diitabiki pe a gaaman de. Te Kotikaliba be abi problema, pe a gaaman be e komoto go seeka a problem? Na Diitabiki a be e komoto. Te Mongo be abi problema, te den Kotika kondee de be abi problema, pe a gaaman be e komoto go seeka a problema? Na Diitabiki a be e komoto. Dus tapusei dati sei na Maawina, na gaaman wi sabi. Wi á sabi no wan kakalasi kownu sani wi á sabi. Wi á sabi no wan kakalasi kownu sani na Tapanawoni. Wi á sabi a sani dati. Na wantu mongo sama kon anga a sani dati fu kon pina sama, fu kon dwengi sama, fu kon pina sama. Ma wi á sabi no wan kakalasi kownu sani a Tapanawoni. Un no sabi a sani dati. Dus un hori a sani dati a mongo. Saamaka Liyo, den sama á sabi kownu sani na anda tu. Na gaaman a boi koni, na den basi a langu. Gaaman a boi koni, a den basi a langu. A kownu sani fu wi, un kon anga a idei dati fu kon pina den sama. Un kon anga a idei dati fu kon dwengi sama. Den sama fu langu Kayana, a Saamaka Liyo na anda, den á sabi no wan kakalasi kownu sani anda. A gaaman den sabi. Wi na Tapanawoni, wi á sabi no wan kakalasi kownu sani na anda. A gaaman wi sabi na anda. Ma di un wani pina den sama, un wani dwengi den sama, ne wi kon anga wan fei kownu sani. Gaaman, kabiten, basiya, anga wi mi e taki. Sensi ten di a lo fu wi, di wi lo e bestaat, busikondee sama. Sama na a basi fu busikondee sama? Sama na den basi fu busikondee sama? Sensi ten ala den gaanwan ná tide moo. Gaaman a makiti ná tide moo fu Diitabiki. Gaaman a boi koni ná tide moo. A taa gaaman di be de ná tide moo. Gaaman Dakontu ná tide moo fu Diitabiki. Gaaman Dagason ná tide moo fu Diitabiki. Mi omu. Fa a kulturu fu busikondee be seeka? Sama na be den basi fu busikondee? Na gaaman, kabiten, basiya u be sabi na busikondee. Ne nownow di Bravo wani pina busikondee sama, ne a man go teke wan fake kownu sani, tyai kon na busikondee, fu kon pee basi bow fu den granman. Fu kon pee basi gi den granman. We den gaaman, den kabiten, wi di de na ai ete, wi di abi ferstan ete, wi abi fu kai Bravo bali anga a sani dati. Wi abi fu kai Bravo bali. Meke mongo, meke den holi den kownu sani na mongo tapu. Meke den tan a mongo anga den fake kownu. Ala den wet di u abi a ini a kondee dya, den wet fu u á sabi kownu sani. A grondwet di wi abi, a no sabi kownu sani. Ala den wet di u abi a ini Saanan ya no sabi kownu sani. U sabi VP anga president anga ministers. A dati wi sabi. A regering no e erken no wan kownu sani. A á de a tapu papira. Saanan no abi no wan koninghuis. A den mongo sama kon anga a lawsiki idei dati, taki den e kon poti kownu fu kon pina sama. Yu mag poti yu kownu, yu mag abi yu kownu, ma hori yu kownu na mongo. Un no kon dwengi sama anga wi kownu sani. Èn dan mi o taki miti dadi Kan fu BEP. Da Sabina fu BEP. Enke voorzitter anga ondervoorzitter. Da Sabina fu DEC anga dadi Kan fu BEP. Dadi Kan, na bespreek mi e bespreek yu. Maar yu e wooko bun. Yu nái leri den sama san yu mu leri den. Dadi Kan fu BEP. Èn Da Sabina fu BEP anga den tu kanape. A wan fu den kanape di de na ABOP anga a wan fu den kanape di de na BEP, DNA-leden. Un e wooko bun. Un nái leri den sama san un mu leri den. Den sama kisi wi enke volksvertegenwoordigers. Ma un e leri den sama san un mu leri den sama. Mi nái luku ABOP, bika un sabi taki ABOP sell out kaba. Den man de de na a se fu didibii. Den man de de na a se fu Satan. Un ben e yee san Bravo ben e taki. Dus mi nái luku den man de. Ma den sama di e si a faya ete, a krin ete, da Da Sabina fu BEP anga Dadi Kan fu BEP. Anga den tu kanape, den man de na mi famii, na nefo. A taa a moo yongu kanape na oma mu kai mi, den man de a Diita bigi sama. Da den tu kanape disi, un nái leli den sama san un mu leli den. Èn gaaman sama no mag tan so. Gaaman sama no mag tan so. Un o meke a sweli fu gaan boli ati boon na wi tapu. Baa Obed kanape anga baa Reimi kanape. Reimi kanape, mi anga yu a nefo. Obed kanape na omu yu mu kai mi. A Diita bigi wi komoto. Diita bigi na a sweli un abi anda a gaan boli. Un e wooko bun, un o meke a sweli ati boon na wi tapu. Un nái leli den sama san un mu leli den sama. Èn a politiek partij BEP seefi, a voorzitter fu a politiek partij BEP, Da Sabina, anga a ondervoorzitter fu a politiek partij BEP, Dadi Kan, un nái leri den sama san un mu leri den sama. Na wi abi a frantwortu, na wi abi a plicht fu taki anga den sama, leri den sama, soi den sama over ala den buuya di e pasa a ini a kondee fu un ya. A dati meke den sma stem tapu wi. Un sabi kaba dati ABOP sell out. Un sabi taki ABOP, den man de na didibii se, den man de na Satan se, dati un sabi kaba. Ma wi di no de na a se de, wi abi a verplichting fu leli den sama fu unu fa a sani didon. Da Sabina fu BEP, Dadi Kan fu BEP. A koning sani di Bravo go teke na Afrika tyai kon dya, un sabi taki na fake. Un go na sikoo. Un abi fu leri den sama fu wi dati a sani dati na fake. Na pina den man wani kon pina un anga a sani dati. Den man wani kon sidon na gaaman ede anga a sani dati. Da Sabina, yu gebied pe yu e tan na Brokopondo. Yu gebied pe yu e tan na Brokopondo anda. Yu e si den man e vernietig a heri gebied anda no. Go luku bakasei fu Balensula. Go luku bakasei fu Afobaka. Go luku bakasei fu Brownsweg, bakasei dati sei. Rei saka gwe ondrosei dati sei. Yu e si taki den man e vernietig a hii peesi no. Yu e si taki ABOP e paati a hii peesi enke concessie no. Da Sabina no, yu e si no. Fu yu opo yu mofu taki over den tori dati no. Dadi Kan, yu enke ondervoorzitter fu BEP. Ma a wi na pikin. Yu nái si taki ABOP e destroy heri binnenland fu wi anda no. Yu nái si taki ABOP e destroy heri Boven Marowijne fu wi no. Dadi Kan. Sanede yu e opo yu mofu taki abra den sani dati? Fu soi den sama taki den gaanman den mu opo bali a man disi. Meki a stop. Dadi Kan fu BEP, yu enke ondervoorzitter. Sanede yu nái opo yu mofo taki den sani dati? Efu yu na feleman, yu no man de ondervoorzitter of voorzitter fu wan partij. Efu yu na feleman, yu no man de woordvoerder fu wan partij. Efu yu e fele taa manengee. Da Sabina, yu anga Dadi Kan. Den sani di e pasa a ini wi busikondee. BEP, a no wan busikondee partij wawan. Ma wi enke busikondee pikin, un nái si san e pasa a busikondee no? Sanede wi e taki abra den sani dati? Un nái si san e pasa a Sakiiki, Marcel Kreek 106 no? Sanede wi e taki abra den sani dati? Dadi Kan, yu anga Da Sabina, un nái si taki ABOP, a goudordening, a goudbeleid fu ABOP, anga a houtbeleid fu ABOP. Un nái si taki den man ya e destroy, e vernietig a binnenland fu wi no? Dadi Kan, yu anga Da Sabina. Sanede wi e taki abra den sani dati? Kanape, ala den tu Kanape, Remi Kanape, Obed Kanape. Sanede wi e taki abra den sani dati? Di Bravo sende teke den Afiikan kon na Saanan, taki a e kon poti kownu. Ne den taki na kownu den e poti. Den taki den e kon teke cadeau, symbolisch cadeau den taki. A di den Afiikan gwe baka, ne den mongoman teke a sani, daai a sani toon kownen. Ne den e kon e fal ala busikondee sama, ala baakaman. Den e kon e fal lastig taki un mu accepteer den kownen, un mu teke den kownen. Terwijl kee Masaa Gadu, den man ya sabi taki a Saanan wet no sabi kownen. Da a president di wi abi seefi, Chan, yu mu opo taampu bali Bravo. Meki a man stop dwengi, ma yu á o bali a man. Bika yu sabi taki Bravo, bijna a man na koli a man mu koli baaka buba tyai kon gi yu. A man mu koli busikondee sama tyai kon gi yu. Dus yu á o bali a man. Terwijl yu enke president Chan seefi sabi taki Bravo nái wooko bun. Èn yu enke president Chan sabi taki a kownen sani fu Bravo na fake. A no de a ini a wet. A grondwet no sabi a kownen sani dati. A grondwet fu unu no abi koningschap. Na fake, na nep. No wan kakalasi koningschap Saanan sabi. Na wantu law siki ede mongoman kon anga a idei dati. Taki den e kon poti kownen. I poti i kownu, holi i kownu na mongo. I poti i kownen, holi i kownu na mongo tapu. Ná kon fuufeli u taa sama anga i kownu sani. Bika Tapana woni, opu bilo, hii Ndyuka liba anda, a gaaman wi sabi. A basi fanda na gaaman Dabono. A taa basi be de gaaman Gason, a dede, a omu fu mi. Di a dede, ne en gaaman Bono teke a baa. Di wi sende teke den Afiikan komoto na Afrika kon ya, taki den e kon poti kownu. Sowtu gaaman be go sidon ape? Ná wan gaaman be go ape. Na Bravo pai wantu kabiten anga basiya, teke tyai go poti sidon anga en, taki getuige den e poti kownu. Ne en bigin bigin, ne en Bravo taki ná kownen a e poti, na cadeau a e kisi. Ala sama kan kai enseefi kownu. Ala sama kan taki a e toon kownu. Sibrano seefi, a man e tyai a nen de tu kownu, mi á sabi fa a verander a nen. Ma a man e kai enseefi wan kownu tu, èn a man mag. Ma a man nái go fal sama lastig taki ala sama mu go kai en kownu. A man nái du a sani dati. Ma Sibrano seefi a wan kownu tu, a man kroon enseefi tu, toon kownu tu. Ma a man nái go fal ná wan sama lastig taki ala sama mu kai en kownu. Ala sama mu bendi ede gi en. A man nái du a sani dati. Ma di Bravo go kai enseefi kownu, sondro a status dati. U sabi san wani taki kownen? Sortu status fu a koningshuis Bravo abi. Lanti no erken a sani dati. Bravo no e kisi koningsmoni. Bravo no abi a bescherming dati fu koning. Un á sabi taki na fake no? Un á sabi taki na nep no? Un á sabi taki a sani dati na kakalasi sani no? Un á sabi taki a sani dati na gaan fake nep sani no? Un á sabi no? Un á sabi no? San na mi punt? Na a val di den mongo sama e waka e val sama lastig anga a koning sani. Ala blaka buba, den man e waka e val lastig anga a koning sani. Ala blaka buba, mi kan kai miseefi kownu tu ya, inderdaad. Mi kan kai miseefi kownu. Ma mi no o weli langa paki, dan mi e go a Mungo go taigi sama taki kownu Miranda e kon, den mu accepteer mi enke kownu. Mi no o du a sani dati. Dat betekent dat je krankzinnig bent. Je bent gestoord. Yu ede sei a ta wooko bunu. Je verbeeldt je gekke dingen. Yu mag kai yuseefi kownu, ma yu no mag go dwengi taa sama fu kai yu kownu. Èn president Chan seefi sabi a sani dati taki a no mag. Ma Chan nái bali Bravo. Chan nái bali a man, omdat Chan sabi taki Bravo e suku baaka buba fu tyai go poti gi en fu pina den. Dan a man nái bali Bravo. Want Bravo, a man na wan sell-out redimusu. A dati a Bravo. Bravo na wan sell-out redimusu. Dus a man nái bali a man. Dan den bakaman fu ABOP, den e wooko mee anga a sani dati, taki kownu, dan den wani dwengi ala baaka buba fu kai Bravo kownu. Terwijl wi baaka buba na gaanman wi abi, na so a kulturu ben de. Èn na so a kulturu de. A kulturu dati no kenki. Busikondee na gaanman u abi anga kabiten anga basiya, a dati u abi. Ma nownow gaanse fu den kabiten fu wi sell out. Gaanse fu den basiya fu wi sell out. Bravo de a buuya a hii sani dati. Den kabiten e teke moni, den basiya e teke moni, den e go e sidon anga Bravo e sete omen fromu, e sete omen bruya. A no alamala. A no alamala. Ma Bravo buuya, a hii busikondee Bravo e buuya. Bijna ala den, bun furu fu den kabiten fu Kotika dape, anga den basiya, den kabiten, bijna alamala sell out. Bravo e pai den, taki bijna alamala e wooko mee anga den fromu fu Bravo. Bravo na e buuya busikondee so. Èn sensi ten di busikondee e bestaat, di gaanman Gazon ben de a libi, den rotzooi dati ben e pasa. Gaanman Gazon bali Bravo te a weli, taki Bravo komoto na a busi. Komoto na Mama Ndyuka. Noiti Bravo yee. Den go meke gowtu tiki anga gowtu fu Mama Ndyuka, tyai go gi gaanman Gazon. Gaanman Gazon siki pii, a dede. Terwijl den sabi taki gaanman ben bali den taki den mu komoto na Mama Ndyuka, den mu komoto na a busi, ma noiti den yere. Den go meke wan gowtu tiki anga a verboden gowtu fu Mama Ndyuka, tyai go gi Da Gazon, Da Gazon siki pii, a kel dede. Den man dya, nownow de, bijna ala den ministers, taa man abi pasa 10 concessie. Èn pe den e paati den concessie? Pe den man e paati den concessie? Afobaka, Kabalebo, West Suriname, Tampanawoni, Lawa, Ngonikiki, bakasei fu Stoelmanseiland, Godolo loktusei, Diitabiki loktusei dati sei, Malobi loktusei, ala den peesi peesi de. Saide Bravo nái paati concessie na Kotika liba dape? Di na a taki en na Kotika liba sama a taki, a so a taki. A nái teli enseefi fu Tampanawoni sama. Da saide a nái paati concessie dape a Kotika? Saide Bravo nái paati concessie na Mongotapu? Saide Bravo nái teke den buitenlanders tyai go na bakasei fu Mongotapu ke den wooko gowtu na ape? Saide Bravo nái du a sani dati? Saide na den taa peesi Bravo e vernietigt? Te i teke plein nownow te i fee a tapu, da hii Afobaka dape, hii Afobaka, Brokopondo, Marcel Kreek dape, Balensula dape, Gwe te na 106, Nieuw Koffiekamp. Alamala den man ya e vernietigd. Alamala den man dya e vernietigd. Dan a Bravo disi, dan mi o taki en ete wan leisi. A no kai mi e kai wi nen fu ogri. A no bespreek mi e bespreek wi. Ma efu wi ati o bron, mi na a toobi. Bika mi kon na grontapu dya fu kon taki a tuu. Winsi wan tyobo, mi na a toobi. Mi o taki en ete wan leisi. Dan Sabina fu BEP, yu na voorzitter fu BEP. Dadi Kan, yu na ondervoorzitter fu BEP. Pe wi mofu de? Pe wi mofu de? Wi e si taki Bravo e vernietig binnenland, no? Wi e si taki Bravo e vernietig a heri Brokopondo gebieden, dati a e vernietig, no? Ala gado dei moro buitenlanders e gwe ini a busi. Ala gado dei moro buitenlanders e gwe a Tapanawoni, Marowijne. Ala gado dei moro buitenlanders e gwe na Kabalebo, na West-Suriname, na Tibiti gebieden. Ala gado dei. Wi e si dati Bravo, a man dya, wi e si taki a man ya na libilibi didibi, no? Wi e si taki a man ya, a man na kon, a man kon fu kon vernietig, wi e si, no? Wi e si taki a man ya na kon a kon fu kon vernietig, no? Un no e si taki sani no e sai a man ya, no, Bravo, no? Un no e si, no? Konen, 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 konen. O ten a o sai a man dya? Daarom mi denki taki kande mi mus sidon a seisei gewoon. Dan af en toe dan mi e taki gi a volk. Kande mi mus sidon na seisei. Dan af en toe dan mi e taki gi a volk. Kande dati o moo bun, mi denki. Bika den partij fu a kondee dya, a tan enke bijna alamala sell out. Tan enke bijna alamala sell out. Tan enke bijna alamala na a seefi. Dus bijna a tan enke na sei yu abi fu sidon dan yu e taki miti a volk. Dan ná wan fu den no man kon soi yu neks. No wan fu den no man kon soi yu noti. Dan Sabina, yu anga Dadi Kan, we yee taki mi e fadon na Bravo tapu vaak. Ná kosi mi e kosi a man, ná bespreek mi e bespreek a man, na a tuu mi e taki. Ma Dadi Kan, yu anga Dan Sabina, useefi, a no kosi mi e kosi wi, a no bespreek mi e bespreek wi. Ma wi enke busikondee pikin, mi e tyeki wi luku omen langa. Wi e si taki un stil tumisi, no? Wi e si taki un mofo tapu tumisi, no? Dadi Kan, yu anga Dan Sabina. Wi e si taki un mofu plak tapu tumisi, no? O ten wi o opo taampu enke manengee, dya, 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 kankankan manengee, fu taki gi hii Saanan busikondee, anga den peesi fu den gaansama fu wi. O ten wi o opo taampu? A feele wi e feele. Dadi Kan, yu enke Bilo pikin, Benanu pikin, di e si san e pasa a Bilo. Dadi Kan, yu e si san e pasa a Tampanawoni, na Lawan, na Ngonikiiki, a Mamandyuka. Noiti wan dei mi yee yu opo yu mofu taki, Dadi Kan. Noiti wan dei mi yere yu opo yu mofu taki. Yu e tapu yu mofu. A feele yu e feele. O ten yu o opo yu mofu taki, yu enke ondervoorzitter plus eerste woordvoerder fu a partij, dan yu sidon pii, yu á e taki noti. Yu sidon pii, yu á e taki noti. Te a langa yu taki alen bow even, te a langa yu sikiifi wan artikel even, a kaba. A so wi e du politiek sani? A dati na a ideologie? A dati na a ideologie? A so u denki wan partij o gro bigi? Di wi e si duidelijk dape taki Bravo, a man dya e broko a heri binnenland fu unu. A man e vernietig a heri binnenland fu unu. Heri Brokopondo, a man dya anga den sama fi en e vernietig. Heri Para, Maripaston, dati sei, ala dati sei den man e vernietig. Minister, bepaalde minister anga a man frow. Taa man teke pasa 20 concessie. Poti buitenlanders e wooko. Go luku Maripaston dati sei. A omen minister den man teke, omen concessie den man teke dati sei. Wan DNA-voorzitter. A man na omen concessie a man teke, poti buitenlanders e wooko. Taa ministers, bijna ala den minister. Terwijl Yu leki minister no mag du a sani dati. Yu leki minister no mag du a sani dati. Soso den man fu Muizes. Soso den Muizesman, den ABOP-man e rigeri so. Soso den ABOP. Yu yere den man e meke den druk anga taki prijs verhoog, benzine verhoog, prijs verhoog. Yu yere den man e meke den druk. Den man nái meke den druk toch. Den man nái meke den druk. A broki di broko dape, a broki te yu e rij go a Fotosei, van Hogeruitstraat. A broki san broko dape. Yu sabi san broko a broki dati? Na houtblokken. Houtblokken. Fruku mamanten te neti, den man e syow houtblokken e go na haven dape. Trailers, bigi, bigi, bigi trailers, den man e syow houtblokken. Duizenden, duizenden, duizenden houtblokken. Yu sabi omeni miljoenen US de dape? A volk e fende wan koprosensi. A volk e fende wan koprosensi. Ma ala den prijzen e opo. Ala den prijzen e opo. Nownow a broki broko. A broki broko. Na lanti mu meki a broki. Anga lanti moni. Saide skowtu no de a ini Paramaribo? Pe den skowtu de? Go luku ala den skowtu na gowtu busi. Go luku ala den skowtu na gowtu busi. Den man teke ala den skowtu tyai gwe go poti na gowtu busi. E hori wakti na gowtu busi. Na concessie. Go luku, en dan nog erbij na particulier bedrijven. Èn na lanti e pai den skowtu. Dan den man di abi den concessie di e teke ala den skowtu go poti a gowtu busi, den man nái pai den skowtu neks. Na lanti e pai den skowtu. Dus den man e misbruik lanti. Ala den lantiwagi, pe yu denki den lantiwagi, den pick-up, den lantiwagi, den blauw kenteken lantiwagi, den pick-up, anga den graafmachine fu lanti. Go luku alamala a gowtu busi e wooko gowtu. Gi particulieren anga lanti oli, lanti diesel, lanti benzine. Dus den man e buit lanti uit. Uitbuiting. Dan president Chan de dape, dan a man no man tyai no wan stop kon ini a sani disi. A man e fika ala den man, den man e gan den gan, den man e du den sani e go doro. President Chan no man voer no wan beleid fu stop den man disi anga den handelingen disi. Dan den DNA-leden di un abi fu busikondee. Mi taki en net kaba, a no bespreek mi e bespreek den man. Ma dati kan, yu anga Dan Sabina, enke busikondee pikin, ondervoorzitter plus voorzitter fu BEP. Pe wi ai de? Saide wi e kon uit anga den punten dati? Dati kan, yu anga Dan Sabina. Efu wati o bon a mi, wati mag bon. Ma mi altijd o taki a tuu. Dati kan, yu anga Dan Sabina, pe wi ai de? Mi nái yee wi e taki, mi nái yee wi e kon op gi a pisi fu Brokopondo. Mi nái yee wi e kon uit gi a pisi fu Brownsweg bakasei dati sei. Dan Sabina, yu anga Dadi Kan, wi á sabi san e pasa bakasei fu Birudu dati sei no? Wi á sabi san e pasa anda no? Te yu teke pick-up, te yu rij bakasei fu Birudu, saka gwe na ondro dati sei, dan yu rij 50 kilometer go a bakasei dati sei. Dan kande yu skreki. Kande yu skreki. Kande yu skreki fa den man e vernietig bakasei dati sei. Wi á sabi san e pasa anda no? Dadi Kan, yu enke busikondee pikin, anga Dan Sabina, yu enke busikondee pikin, un de a ini a politiek, voorzitter anga ondervoorzitter, wi á sabi san e pasa a bakasei anda no? Dadi Kan, yu anga Dan Sabina enke busikondee pikin, wi di de a ini a politiek, wi á sabi san e pasa rondom Brownsberg dape, ondrosei dape, wi á sabi san e pasa ape no? Wi á sabi taki den man e geef a hii pisi enke concessie uit, e diki gowtu, dadelijk a heri bergi dati o broko fadon. Wi á sabi no? Wi á sabi den sani dati no? Dan wi enke busikondee pikin, Dadi Kan, yu anga Dan Sabina, dan den punten dati, wi á e bespreek den punten dati. Kanape Obed. Na oma man den mu kai mi. Reimi Kanape, na neef fu mi anga a man dati de. Un de a ini DNA, ala wi mofu plak tapu. Baa Sampi, iseefi na fu a gebied anda. Baa Sampi, yu á sabi san e pasa a Samakaliba anda no? Yu á sabi san e pasa a Sakiiki anda no? Yu á sabi san e pasa a Marcel Kreek bakasei dati sei no? Yu á sabi san e pasa a 106 Nieuw Koffiekamp, yu á sabi san e pasa anda no? Baa Sampi. Yu á sabi taki den pikin fu yu anga den kleinkinderen, dadelijk den ná abi peesi fu tan moo. Yu á sabi no? Baa Sampi. Baa Kodomusu. Yu á sabi san e pasa na a hii pisi fu Pamaka anga Matawai bakasei dati sei no? Yu á sabi taki den man e vernietig a hii peesi no? Un á sabi no? A beleid fu ABOP disi, mi sori un kaa dati. A man disi teki en fei kownu post sani fu kon pina baaka buba sama. Da den no wani baaka buba sama taki. Den nái wani baaka buba sama taki. Te yu e taki, da den e si yu enke feyanti. Te den e taki, da den e go pai sama, den e wani sende sama fu kon du sani anga yu. Den e wani sende sama fu kon feti anga yu. Den e wani sende sama fu du ogii nanga yu. Da den man di e taki den tyai demokrasi kon. A den man di e taki den tyai demokrasi kon, da yu e du den sani dati. Da u e du den sani dya. Mi kaka lasi yere. Mi kaka lasi. Mi kaka lasi anga wi. U e taki u tyai demokrasi kon, da u e du den sani disi anga libisma. Da u e taki u tyai demokrasi kon. Da u e vernietig a hii binnenland, u e vernietig. Laatst mi go a tapusei. Mi go a tapusei. Te yu e fara, fosi yu doo Mama Ndyuka, fu bendi go a ini a tabiki olo. Want yu abi wan tabiki na a mindii liba. Da yu abi a gaan busi helemaal rechts. Da yu mu fara rechts fu go a ini a tabiki ini. Da fosi yu doo na a tabiki olo, da a heri liba redi. A heri liba redi. Da a ini a tabiki ini owktu. Mi taigi wan nefo fu mi taki meke mi fara even. Want mi wani si anga mi eigi ai. Da te yu e fara, mi fara even, mi sori a nefo fu mi taki baala kon teki a motolu baka. Bika pe den man poti den pondo dape, da den grenten, den grentberg, den grent, want yu sabi te den pondo e wroko, da pe den e bonk a grent, dati wani taki den man e pori a heri liba, a heri liba e kon ongelijk, want a heri liba anga soso grentbergi. Soso grentbergi. Mi fara so, mi si wan grentbergi dape. Mi fara so, mi si wan grent. Dus a heri liba met grote berg grent. Dus grentbergi lai ini a liba. Dati na te den boto e hari a grent teki, pe a e kon fadon baka, da alamala e tron bergi. A heri liba den man e vernietig. A heri liba den man e vernietig. Grentbergi, te yu luku a heri liba, grentbergi, grentbergi lai ini a heri liba fu wi. A heri liba na soso grent. Soso grent de ini a, nownow a busikondee tongo wi e taki, na Nederlands wi e taki. No wan sma no mu kon luku fini dya of kon verbeter sani dya. A no Nederlands mi e taki nownow, na busikondee tongo wi e taki. Na Saanan tongo wi e taki, a no Nederlands wi e taki. Lieve mensen, da a heri bergi anga soso, a heri liba soso grent. Soso grentbergi de ini a liba. Dati wani taki yu á poi fara. Te yu fara even, yu doo wan grentbergi. Yu fara even, yu doo wan grentbergi baka. San den man e vernietig a liba. Da gaaman kabiten basiya. Gaaman kabiten basiya. Gaaman a boi koni. Gaaman dabono. Wi e yee san e pasa a ini a liba fu wi. Wi e si san e pasa a ini a liba fu wi. Fa den man dya e vernietig a liba fu wi. Dadi kan, yu anga dda a Sabina. Mi o kai wi nen baka. Ma mi á kai wi nen fu ogii. Maar wi á yee wi. Wi á yee wi èn omen sani di u mu du, omen sani di u mu e taki, omen sani di u mu e tyai kon a fesi, wi á e du a sani dati. Wi e fika a kondee gi Bravo fu a vernietigt. Wi e fika a kondee gi Bravo anga den man fi en fu a vernietigt ala sani. Nownow de, stuwmeer, yu á poi go teke wataa diingi dape moo. Fosi stuwmeer, a dape u be e diingi wataa. Ma stuwmeer, yu á poi teke wataa diingi na ape moo. Yu á poi teke wataa diingi na ape moo. Lieve mensen, na Nederlands mi e taki, yere. Èn te yu e taki Dyuka tongo, busikondee tongo, bepaalde uitspraken na taa fasi a e go. A no Nederlands mi e taki nownow. Dus no wan sama no mu kon luku fini nownow dya. A no Nederlands mi e taki. Na busikondee tongo mi e taki. Want den muizes de, den á man taki Nederlands anga mi. Bravo á man taki Nederlands anga mi. Kodomusu den man, no wan fu den man de man taki Nederlands anga mi. Nownow a no Nederlands mi e taki, na busikondee tongo wi e taki. Dan bepaalde uitdrukking a e kon taa fasi over. Sorry daarvoor. Ma mensen, dan a hii liba fu wi, a hii liba fu wi busikondee. Den man e poli a hii kondee fu wi. A hii kondee fu wi den man e vernietig. Bepaalde kondee seefi den man wani froisi den sma puru. Wan pisten mi ben leisi taki bepaalde fu den busikondee, den ben wani froisi den sma puru fu den kan wooko gowtu. Dan te mi e sori wi den sani, dan bepaalde muizes en hoofdes e kon taki lawlaw sani. Bepaalde muizes en hoofdes, dan den e kon skrifi lawlaw sani. Mi taki kaa dati. Kande mi mu taampu a se, dan mi e luku, dan te a langa dan mi e yeepi den sama e taki eventjes. Kande mi mu taampu na se, dan mi e luku, dan te a langa, dan mi e yeepi den sama e taki fu tyai bepaalde kenki kon gi den sama. Bika, even hoor. Den sani di e pasa nownow, lieve mensen, a sari. Echt mi e taigi yu, a sari. A sari. Lieve mensen, den sani di e pasa nownow a sari. A hii kondee fu a busikondee den man ya e vernietigt. Gaaman, kabiten, basiya, mi o taki anga wi baka, dan mi o gwe offline. Ala den gaaman anga den kabiten, den basiya. Bai, den du fu Mongo de mi á e teli den, bika gaanse fu den sell out, toon politiek sama. Terwijl kabiten no mag bemui anga politiek sani. Kabiten no mag bemui anga politiek sani. Grind, un sabi taki na wan dii sani. Grind, GRIND, na so yu e skrifi a sani dati. A ini bakaatongo. Efu yu o taki a ini bakaatongo, grind, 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 a so yu e skrifi a sani de. Un sabi taki na wan dii sani. Ma te un e taki abra, te un e taki a ini busikondee, dan un sabi en enke tyatya. Èn efu mi taki grinten, tyatya, na a busikondee, a Saanan stijl. Na Nederlands mi e taki nownow. Bepaalde uitdrukking a ini a busikondee tongo e kon taa fasi uit. Te yu wani druk en uit a ini a meervoud gi den sama. A ini a busikondee tongo moksi, Saanan tongo, na taa uitdrukking yu e kisi. Na Nederlands mi e taki. Te un e taki Nederlands, dan un e taki Nederlands, ma nownow na Nederlands un e taki. Bika mi wani den gaaman ferstan mi, den kabiten mu ferstan mi. Dus Wi á de anga hei wortu sani dya, wi á de anga Nederlands sani dya. Nownow gaaman kabiten basiya. Da u sabi dati gaaman kabiten basiya, u mu kai Bravo bali. Èn president Chan, iseefi mu bali Bravo. Meke a no fufeli u trawan nanga den kownen sani. Bika a kownen sani dati na fake. Meke den onthoud a sani dati, dati a kownen sani fu den na fake. Meke den holi den kownen sani a mongo. Ala den busikondee dorpu, u á sabi kownen na anda. Na gaaman u sabi. Matawai abi en gaaman. Aluku abi en gaaman. Saamaka Liyo abi den gaaman. Tampanawoni, Bilo, Marowijne abi den gaaman. Èn na a gaaman fu wan Marowijne, Tampanawoni, na a gaaman dati be e taki, ne en e taki gi hii Kotika dape. A wantu law siki edeman kon anga a idei dati taki den man e go poti wan kownen. We baala, i mag poti yu kownen, ma hori yu kownu sani a mongo tapu. Hori yu kownu sani a mongo tapu. No kon fufeli u taawan anga i kownu sani. No kon fufeli u taawan. No kon fali u taawan lasi taki anga i fake, nep, kakalasi kownu ideologie sani. No kon fali u taawan lasi taki anga a sani dati. Holi yu kownu sani na mongo tapu. Wi á sabi leisi no? A grondwet fu Saanan, a grondwet fu Saanan. U no sabi taki u no abi koningschap dya no? O ten a grondwet fu Saanan abi prinses anga prins anga kownen? O ten a grondwet fu Saanan kenki? U taigi mi. U piki mi baa, mi be taigi u kaa dati. Saanan Liyo, Ndyuka Liyo. O ten a grondwet fu Saanan, o ten den kenki en poti kownen anga prinses, prinsesse anga prins? U piki mi baa, bika mi be taigi u kaa dati a sani dati nái bestaat. Den man taki, te i wei wan buuku te, i mu puu en, da i wei wan taa buuku. Te i wei wan impi te, yu e puu en, da i wei wan taa impi, ma na iseefi e bepaal. Na iseefi e bepaal, na iseefi e bepaal o langa yu e wei wan impi. A iseefi e bepaal o langa yu e wei wan buuku. Te i teke wan frow, te i teke a frow dati te, na iseefi e bepaal o ten yu e weri fu a frow dati. Te i weri fu en, da yu e puu a buuku de, da yu e go suku wan taa buuku wei. A so a sani e wooko. Ma den sama ya, den á sabi san na a sani dati. Den sama ya, den meke kon na goontapu ya fu dwengi sama. Bravo abi wan gaan kunu na en tapu, wan gaan Satan na en tapu, di e dwengi sama. We efu i de anga a Satan anga a kunu dati a i tapu, ná tyai en kon na wi taawan. U hori a sani, mi begi wi gaantangi, u hori en a mongo tapu. U hori a kunu dati na mongo tapu. U no tyai en kon fali u taa baaka buba lastig. U no tyai en kon fali u taa baaka buba lastig. Noso na ala dei mi o go live tapu yu. Efu u e kon fali u taa baaka buba lastig anga wi fei kownu sani, na ala dei mi o go live tapu wi. U hori wi kownu sani a mongo tapu. Da u á o yee mi sten. Da u ná o yee mi. Un hori un kownu sani a mongo anga mongo tapu. Dan wan o yee mi. Ma solanga, omdat un don te, un no sabi taki Saanan no sabi san a koningschap. A grondwet fu Saanan no sabi a sani dati. Dadi kan, yu anga Da Sabina, o te wi o leg a volk uit, den busikondee sama, di Bravo e suku fu dwengi, di Bravo e suku fu pina, dati den mu teke en enke kownu. Namo namo den mu teke en enke kownu. Bravo. Dadi kan, yu anga Da Sabina, o te wi o leg den busikondee sama uit, dati a kownu sani dati na nep, na fake. Wi e si taki anga a sani dati den man ya wani taampu a wi ede tapu, no? Wi e si dati den man wani taampu a wi ede tapu anga a sani dati, no? Dadi kan, yu anga Da Sabina, anga ala den taa baala fu BEP. Saide wi e opo un mofu taki abra den sani dati? Fu soi den Dyuka sama taki Bravo a sidon, a wani sidon na wi ede tapu anga a fake, nep, kakalasi kownu sani dati. Mi e taki abra a kakalasi kownu sani. A kownu sani na kakalasi sani, bika a sani dati nái bestaat. A no de a ini wet. Yu á poi taki sama beledig yu kownu of sama beledig a kownu, bika a no de a ini a wet. A wet no sabi a sani dati. Un teke, un go leisi a grondwet. Dus mi mag taki a kownu sani na kakalasi sani, bika a no de a ini a wet. A no abi no wan bescherming. A weli wi e weli sama ede anga a kownu sani dati. Un hori wi kownu a mongo tapu dape. Wi á kon weli taa sama ede anga a sani dati. Un pina sama sai kaa. Sensi ten di un de, ne wi e pina a liba. A hii liba wi e pina. Hii busikondee wi e pina. Un pina sama sai kaa. A no tide wi e pina sama, den sma disi. Da den e taki, den e taki, eeye. Den e taki, eeye. Den e taki, eeye. Den e taki, eeye. Den na, eeye. Den na a vrijheidsstrijders. A den tyai vrijheid kon. A den tyai democratie kon. A yu tyai democratie kon. Ne yu poti den sma e pina a pina de a ini a kondre Sranan. A yu tyai democratie kon. Bravo. Piki mi a vraag dya, Bravo, alias. Anga yu mi e taki, mi nái feele yu. Benny Miranda e taki anga yu dya. Gaanman sama, Benny Miranda. O Bravo, mi nái feele yu. A so u be lei gi mi, teke mi sooto. U be wani posi mi go a Nederland. Ne u be e lei taki a president, kabinet president du en. Terwijl na a moksi, na baaka fesi a moksi du a sani dati. Ne u be e lei taki na kabinet fu president. Terwijl na a baaka fesi a moksi be seti a sani dati. A hii fromu dati. Mi pai afkati. Omen duizenden mi pai kan hai, mi lasi. A moksi, mi tyai a moksi go na rechter. A moksi be mus sooto ini a tori dati. Ma mi á kaba anga a moksi ete. A so Pets be lei gi mi tu. Pets Gayadin be lei gi mi tu. Mi tyai en go na rechter. Nownow na PG mi e wakti. Want mi o luku san PG o du anga a tori disi. Want mi no kaba anga den tori disi ete. Mi no kaba anga den tori disi ete. Laatst na omen duizenden dala mi stort, mi gi kan hai baka, fu tyari a tori disi go moro fara. PG, a man ya mu sooto a moksi anga Pets. Fu den lei san den man disi mu lei, be lei gi mi. Mi no kaba anga den tori disi ete. Ala den bewijzen mu lei, ala den bewijzen mi lever. Dus mi no kaba anga den tori disi ete. Den case disi, mi no kaba anga den case disi ete. Mi dati e tyai yu go na rechter. Te yu kon klets mi, mi e tyai yu go na rechter. Winsi yu na suma. Bravo srefi mi kan tyai go na rechter efu mi wani. Nownow mi de bezig e onderzoek a vernietig di Bravo e vernietig busikondee. Mi de bezig e onderzoek nownow efu mi kan tyai a man disi go na rechter. Want mi no sabi oten Bravo o tapu anga den sani san ai du. Mi no sabi oten a o sai Bravo. Mi no sabi oten Bravo o taki ai, a sai. Mi no sabi oten Bravo o taki ai, san mi fende ya, a sai mi. Bika Bravo, sani nái sai Bravo, lieve mensen. Sani nái sai a man ya. En daarom, mi e sori wi baka, dan mi o go offline. Da Sabina, yu anga Dadi Kan. A no kosi mi e kosi wi. Mi á kai wi nen fu ogii. Ma mi nái yee wi. Mi nái yee wi sten. Èn ala den sani di e pasa a ini busikondee. Un mu opo taampu enke manengee, taki dya gi busikondee. Dati kan efu yu a man, da yu gi a baa. Da a sabi na yuseefi efu yu a man, da yu gi a baa. Ma want mi nái yee wi sten, efu un no man da un stop. Ala den gowtu busi, nownow Afobaka dape. Brokopondo, a tori fu a meer, di den man ben sungu ala den sma dape na a meer. Den man ben wani geef a hii peesi uit enke concessie. Dati kan, da a sabi na, Obed Kanape, Remi Kanape anga ala den taawan. Mi nái yee wi ini a tori dati moro. Mi nái yee wi ini a tori dati. Den sama no fende neks. A toli dati go a doofpot. Ala den DNA-leden fu ABOP. 8 miliyun lasi, mi nái yee wi. Mi nái yee wi ini a keisi dati, a 8 miliyun di lasi. Di a ben de NDP, un ben e dyompo e pii baaka tifi e bari taki ya, Kromosuto mu sooto, Hoefdraad mu sooto, Adin mu sooto. Nownow na 8 miliyun lasi. Ná wan fu den baaka tifi, ná wan fu den baaka tifi DNA-leden fu ABOP, mi nái yee. Alamala tapu den mofu. Sell out tapu den mofu. Ma di a ben de NDP, ala den baaka fesiman di a ben e pii baaka fesi e bali taki Adin mu sooto, Kromosuto mu sooto, disi mu sooto, dati mu sooto. Nownow na 8 miliyun lasi. Ná wan fu den baaka fesi, den baaka fesi DNA-leden fu ABOP dape. Ná wan fu den nái opo den mofo taki neks. Ná wan fu den nái opo den mofo. Ma di a ben de NDP, ala ben e pii den baaka fesi e bali taki eeye, Adin mu sooto, Kromosuto mu sooto, dati mu sooto, disi mu sooto. Nownow, ala den mofu tapu enke pikin dagu. Ala den mofu tapu enke pepi. Lieve mensen, Benny Miranda, kande mi mu taampu na seisei, da mi e taki af en toe gi wi. Kande na dati mi mu du. Kande, mi no sabi yere, mi e taki kande. Kande mi no mu de a ini politiek partij. Kande na seisei mi mu taampu, da af en toe, da mi e taki gi wi. Kande na dati mu pasa. Bika den politiek partij fu a kondee dya, lieve mensen. Son leisi mi no e ferstan den yere. Son leisi mi no e ferstan den, a sori leki den man na één pot nat. Ai sori leki ala den man na a srefi. Ai sori leki na één put, één pot nat. Mi ben wani taki één put. Ai sori leki den man na één pot nat, ala den man. Bijna ai sori leki ala den man na één, mi no e ferstan den man disi. Son leisi, ya, mi no e begrijp. Want luku a partij BEP bijvoorbeeld. Da sowan bunbun partij, da a voorzitter, da a sabi na anga dati kanti de dape. Koni koniman, da den man e si dati heri busikondee e fop, heri busikondee e pina. Bravo e destroy heri binnenland. Bravo e fal ala sama lastig, den e fal sama. Den man dya e taki sama ben e fal den lastig. Ma na den man dya e fal sama lastig. Anga den kakalasi fei koning sani. Un hori wi kownu na mongo tapu. Un hori wi kownu sani a mongo tapu, bika a kownu sani de a no wettig. A no, un yesi de a ini wi kakalasi. Un no e ferstan dati a kownu sani dati a no de wettig, no. A kownu sani dati a overheid no e erken en. Na wan fake nep kownu un go poti. Un mag hori wi kownu, ma un hori wi kownu sani a mongo tapu dape. Un no kon dwengi, te a man e kon tapu mi tijdlijn. Dan a man e kon taki: "Ai, Miranda, je koning is getrouwd." Mi e bereken taki san, yon, dan omen leisi mi mus bari den man disi, yon. A kosi a man ya o meke mi kosi en. Anga en heri kownu puu a mi tapu. "Ya, Benny Miranda, je koning is getrouwd." Of, "Ya, Benny Miranda, je koning." Mi taki, broer, mi no abi koning, mi na granma mi abi. San tranga so? Saide wi e waka e dwengi sma dati sama mu accepteer yu fake nep koning? Sanede wi e waka e dwengi sma dati sama mu accepteer yu fake nep koning? Na president Chan abi a schuld disi. Na president Chan abi a schuld disi. Anga den DNA-leden. San no wani bari a man disi. San no wani bari a man disi a ini DNA. Meki a stop val a volk lastig anga a koning sani dya. Dan Sranan no abi koning. Na president anga VP un sabi. Na president anga VP un sabi. Saanan no sabi san na koning. A ini DNA kande un mu taampu bali a man dya. Kande a sa yere. Bika a man disi krankzinnig, gestoord. Ze luisteren niet. Suriname kent geen koningschap. Suriname kent geen koningshuis. Suriname kent geen prinsessen en prins, et cetera, et cetera. Suriname kent dat niet. Ala wan burger, efu yu wani toon wan koning, yu mag toon yu koning, ma yu no mu go dwengi tra sma taki den mu accepteer yu enke koning. Dan ben je gestoord, je bent ziek, je bent krankzinnig. Èn san den man disi e du, den man e waka e val ala sma lastig. Ya, a kownu e kon. A kownu e kon, a kownu e kon. A kownu e kon. Dan wantu fu den sell-out kakalasi pikin mongoman dape. Dan den e waka fesi a man disi. Dan den e kindi. Den e saka ede. Den e kindi. Den man e saka ede. Den e kindi. E pori a heri sani. Lieve mensen, jullie zijn gestoord. Un de anga un kownu sani, un mag hori un kownu sani, ma un no tyari en go na tra sma. Un no tyari en go na tra sma. Un no go val tra sma lastig anga wi kownu sani. Bika mi o taigi un ete wan leisi meki un ferstan, kande un á e ferstan. A kownu sani fu wi na kakalasi, na rommel. A sani dati ná e bestaat. Na fake, na nep. Mi o herhaal en gi wi, kande un o ferstan mi now. A kownu sani fu wi na kakalasi, na rommel, na fake. Suriname heeft geen koning. Suriname heeft geen koningschap. Dus wi e law, na law wi e law. Un stop val sama lastig anga wi koning sani, dati kownu e kon. Wantu oplichters Afrikanen komoto na Afrika kon. Den e kon poti kownu. Hè? Den e kon, dus zomaar yu e go a wan kondre dan yu e go poti kownu. Dus na gewoon un kan komoto. Wi e teke wantu Afrikan tyai kon. Dan wi e meke den man go a, wi e meke den man go a, kon un taki wi e sende teke wantu Afrikan tyai kon. Dan wi e meke den man go a bilo. Dan wi e taigi den Afrikan go poti wan kownu dape na bilo. Dan den man e go a bilo. Dan den man e go poti wan kownu dape. Dan wi e sende teke wantu Afrikan kon. Dan wi e taigi den man dati go, un go poti wan kownu gi wi na Stoelmanseiland. Dan den man e go na Stoelmanseiland. Dan den e poti wan kownu dape. Dan den Yapanesi e sende teke wantu man fu Java, Indonesië kon. Dan den e go na Tamaredjo. Dan den e go poti wan kownu dape. Wantu Yapanesi e komoto na Indonesië kon. Dan den e gwe na, fa den e kari en, Lelydorp. Dan den e go poti wan kownu dape. Dan den Hindustanen o sende teke wantu Hindustanen komoto fu India tyari kon. Dan den man e go a Nickerie. Dan den o go poti wan kownu dape. Dan den Hindustanen o sende teke wantu Hindustanen komoto fu India tyari kon. Dan den man o go na Saramaka. Dan den man o go poti wan kownu dape. Un ná e si taki den idei disi na lawman idei no? Un ná e si taki un e law no? Un ná e si taki Saanan no abi kownu no? Un ná e ferstan a sani dati no? Mensen, ik ben klaar met praten. Ik ga jullie groeten. Un tan bun. Un no val sma lastig anga wi fake kownu sani, yere. Un hori un kownu dape na mongo tapu. Un tan anga wi kownu sani na mongo tapu. Un no go val tra sma lastig anga un kownu sani. A dati mi begi wi, grantangi. Mi, efu yu tyai yu kownu sani kon a mi tapu, yu fake kownu sani, mi o kakalasi yu mama pima yu puu a mi tapu. Yu o meke mi fende yu mama pima, kakalasi yu, kosi yu wreed puu a mi tapu. Yu no mu tyai yu fake kownu sani kon a mi. Mi o gi yu, mi o mama pima yu puu a mi tapu gewoon. Nooit yu no mu du a sani dati. Mi taigi yu kaa. Mi soi kaba. Noiti yu no mus tyari a sani dati kon na mi tapu. Mi bari wi kaba, mi ná o bari yu ete wan leisi. Te yu o proberi en, a mama pima mi o mama pima yu puu a mi tapu. A no kosi mi e kosi now. Ma te yu o kon weli mi ede anga a sani dati, na mama pima mi o mama pima yu puu a mi tapu. Kande yu o ferstan mi. Mensen, mi kaba taki, bye, one love, un tan bun. Groetjes, bye.